Iyaro maya'e melo iyagi, melo igiling, melo idie, melo iyaga. Tidak pernah malawang. De nangka nammewa iyaja mugilinga. Jadi makkokkoe nasaba engka wita kaderae. Iyaga elo'ta, tudakka ga atau tettokka ga? Jadi taroni kaderaewe walengngi calon bupati. Iya. Tudangi ni. Tettokka iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakulingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka gammasi jamaah makkeda, ai, aga jero ustaz e? Nomoro siddi ga, nomoro dua ga? Ipaganna siseng yang ketellu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dena tu tolle tembai. Bismillahi masya Allah la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yusrikus su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillahi masya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bapak Ibu yang kami hormati, yang kami muliakan, alena Bapak Imam Masjid Taqwa yang hadir, sehat ki selalu. Bersama dengan pegawai syaranya, ada Ustaz. Kalau beliau ini, saya selalu panggil beliau Kaullah. Masya Allah. Ustaz Nasrullah. Yang kami hormati, yang kami muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir, tokoh perempuan, majelis taklim, kagak majelis taklim, itu kagak? Oh, ada. Oh iya. Dan yang lebih khusus lagi, Bali Bola Community. Ustaz, ye, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, engka ga waktu ta bawakan hikmah maulid, kada kakenro tuju. Nasang okko monrinna nasang Masjid Taqwa, kada ka monrinna Masjid Taqwa. Acara aga ro nasang BBC, Ustaz. Apa sih asal BBC? Nasang anu, Ustaz, Bali Bola Community, apa? Ya situ. Alhamdulillah. Saya lihat ternyata BBC. Masya Allah. Sirri jasa di bulu-bulu waktu masalah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa yang cinta kepadaku, maka dia yang menghidupkan sunnahku, kata Rasulullah. Kemudian siapa yang cinta kepadaku, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang cinta kepadaku, maka dia akan bersamaku masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Kita semua yang hadir ini, Pak, salah satu umat yang cinta kepada baginda Rasul. Siapa saja yang punya kontribusi di acara ini, semuanya akan ditunggu oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang siapkan teh kotak, passadiai bura loka, iyaro malaiwi korbankangi gordenna bolana. Apa tidak mungkin anunna, anu bottingnge, ya pasti gorde bola iye. Masya Allah. Akkada memang aja mupasang itu gorde bolae. Naussesi Ustaz Besti. Semuanya ini akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Apa kata Rasulullah? Barang siapa, magana yona kipas e. Oh, selang. Oh, mati lampu. Iya. Iya, kan ya, iya, kan jadi. Kecak, iya. Oh. Iya. Alhamdulillah. Iya. Acak ini sedih ngajiku. Iya, de' gaga maddenceng-denceng aro. Iya. Ya. Oh iya. Alhamdulillah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana. Nah, kan? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Pak Besti, niatta mammaulu iye melo kilo maga? Ya? Mala tallo? Oh iya, iya, iya. Alhamdulillah. Barang siapa kata Rasulullah, nasalai bolana niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummaku itu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Tudang-tudatta Yesu payu, Masya Allah. Pura maneng diga massempajang sunna 1000 rakaatna? Arua lagi rakaat, siabbuki paccappu Besti. Alhamdulillah, tudang-tudatta Yesu pae. Pada yakko massempajang sunna pi 1000 rakaat. Ini yang pertama. Yang kedua, sininna ye onna talallau ya Pak Ibu, semua yang ada di sekeliling kita hari ini itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya koma. Mana? Palasiwi. Oh, palasiwi. Iya, tapi macenne. Ya, kan ya. Oke, gini, nangir gangkan ceramah. Sininna onna talallo iye, Pak Ibu. Semua yang ada di sekeliling kita hari ini itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Iya pale iya ko macilakaki natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbitta iya sewe mangolo ko Puang Allah Ta'ala, e Puang. Magi nangka iya jiria, dia tu bahasa jiria apa? Hah? Henry. Kebetulan kubaca yonnaro BBC. Isellesi. Magi nangka Hajja Nasmir. Contoh. Oh, katoi. Magi nangka Santi. Deto gaga. Oh, iya. Magi nangka Santi pertama kore neraka taro. Saya ini saksinya ya Allah. Dia itu adalah anggota BBC, Puang. Makanya Puang Allah Ta'ala apa tuh di sana BBC? Itu semua bahasa Patinjo, eh? Iya. Apa tuh di sana BBC? Bali bola community, Puang. Dia hadir itu, ya Allah, saya saksinya, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau masukkan ke dalam surga-Mu, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Iya, nasabbitta wenni, Pak Ibu. Sidang jamaah dimuliakan. Kemudian selanjutnya, semua yang hadir ini insya Allah didoakan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat, ya Allah? Jangan Engkau biarkan hamba-Mu, ya Allah, dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Iya, napa? Luar biasana ya koloki maringkalinga nasihat agama. Iya. Dipatasalaiwi onrong tudangetta, pura yaddampengi ni sininna dosata okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Amin ya Rabbal. Makkuaniro kapang di, to manre beppa na. Tapi Pak Ibu, Pak Ibu. Jadi, iye sewe loki mammaulu atau loki mammaulu-maulu? Iya, mammaulu. Artinya, ya, ko loki mammaulu, Bunda Besti, loki maringkalinga nasihat agama, ya pale ya ko yang kai bawa rewa sokko, alhamdulillah. Lisu lo bolana tanae yakko lakkainna. Pole kenro ko je. Pole ki je ko mammaulu ko BBC. Kenro sokko maga to je liwa sekke'na iyaro ketua panitiana. Contoh. Lo memang tomi je mammaulu, de to lo mammaulu-maulu. Iya tu tole mammaulu-maulu, lo mi maddappa tello. Kebetulan okko ka Berru, Pak, mammaulu paimeng. Akko siseng jaji iya tu yakko mita ka buraloka makkoi dua teroma ka. Iya. Sementara ka maccarama, maddappa ibu-ibu e, pole monri. Masya Allah, coba nade kulari, Puang, namu tallokku naruito. Tallo pembagian. Iya. Ya ko meloki maccarama serius na makkoi tang, assoi pellana, oh. Saya berapi-api. Ibu-ibu berliur-liur di Masya Allah. Ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, lise'na iye mauli'e we satu sesuai dengan, iya to, iya, tai, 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 tai. Kenroki male fotoku, iye. Niga pelakuna, iye. Masya Allah. Iya rasang iya ku melo mokki makkibua spanduk, tali-talipongki. Pangka fotoku kami nama garatta okko tapi. Weh, panrasano Ustaz Besti. Masya Allah. Lettu ka, engka je pale spandukna, engka wita fotoku. Jadi kata Imam As-Suyuti, lise'na iye maulite merajut persatuan dan memupuk silaturahmi. Silaturahmi. Berkumpul, kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, itulah isinya maulid. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu, to sukkuru ya ko toloki mammulu nasaba magi, di situlah tempat berkumpulnya manusia supaya kita menyambung silaturahmi. Oleh karenanya, siapa pun yang memperingati hari Maulid Baginda Rasul, berarti dia lepas dari qati'ur rahim, memutuskan tali silaturahmi. Tau semua sanga memutuskan tali silaturahmi? Ya? Ayo. Oh, Besti. Tau semua kejar ya, qati'ur rahim? Memutuskan tali silaturahmi? Si bombe, bombe. Niga engka bombe na okko, akka jarinna siga e. Pak Besti. Niga engka bombe na okko e. Alhamdulillah. Ih, dega to mengaku. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah, mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Jangankan masuk ke dalam surga, baunya surga saja dia tidak akan cium, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tabe Pak Ibu. Melalui peringatan Maulid pada hari ini, ya ko engka memang bombe ta hadir ya sewe, sente-sente re bella memang ni. Uang ke bombe tu. Saling maaf memaafkan. Ayo. Ayo. Kalau kita cinta kepada baginda Rasul, berarti kita memupuk tali silaturahmi, menjaga silaturahim. Barang siapa yang menjaga silaturahimnya, akan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu to mega ya, bombe ne itu masih gak mati itu. Kita buka iya. Oh, Besti. Nigi-nigi tau maega bombena. Masigai mate. Majai mabbali bola, masiga to mate tu. Itu gaga. Ya tu nama lampe mana ngurutta, Besti. Barang siapa yang menjalin silaturahmi, maka dia akan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabayangkan gare he, BBC. Siddi mo makkibua acara, pasti natelpon maneng anggotana, yarega napattama ko grup e. He, OTW. Ke rumah sekarang. Magi? Karena terjalin silaturahmi. Apa pun yang dimakan, semuanya dimakan bersama-sama. Karena kenapa? Itu gara-gara silaturahmi. Makanya sesuai dengan tema kita, pupuklah silaturahmi. Iya. Massiddi-siddiki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian, tabe he, de na tomita tanggal 27 November. Jangan sampai gara-gara iyero assi-assoero, itulah yang akan menghancurkan silaturahmi kita aja. Oresi? Oresi? Jangan sampai gara-gara tanggal 27 November yang akan menceraikan kita. Ih, okko Bulukumba, Pak. Bu. Okko Bulukumba. Pilkada laba e. Gara-gara de nasipahang lakkainna. Siddi to pilewi nomoro siddi, siddi to pile nomoro tellu. Wih, massara. Jadi tania curita itu, Pak. Massara gara-gara pilkada. Ayo, Bu. Obesi. Melo ki sisala mabbali bola gara-gara iya mi pilkada. Pappisaui. Manyameng nyawana alena ko menre idi melo ki sisala-sala mattau, mattau sampai ki mate. Cilaka paga idi. Masih laki. Jadi aja. Di. Persatuan dan persatuan dijaga, Bunda. Kemudian tanggal 27 nanti pilihanta pada tau semalen itu kapang. Ada semua dalam hatita, Besti. Melalui tempat ini saya pesankan ki, jangan sampai mappile ki Bunda Besti gara-gara nang, oi, oi, oi. Tau semua gaya. Tangan ini, Besti. Jangan sampai mappile ki Bunda Besti gara-gara doi mi, jangan. Iya ko de tala iyaro kasi-asi ki ga? Iya ko tala sogi ki ga? 200 sebbu, 300 sebbu, paling matanre 300 sebbu. Siddi, siddi sibahang. Akkeda iro tu ko mammaulu okko Katamso yang laksanakan BBC. Gara-gara aja talai ko 200 sebbu. Detto tu to sogi ko tale, detto tu to kasi-asi daripada nasa degaga. Ustaz, iya ko 500 sebbu, Ustaz. Pikir-pikir iki. Aja. Oh, Besti. Oh, Besti. Ya, kenceng-kenceng ini saja. Tabe Bunda Besti, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Yang disogok dan yang menyogok sama-sama masuk neraka. Ustaz, madosa ka je tau ko mattaringa sogok, ka de na madosa, de, de. Cuma langsung ya lempar tama neraka. Wah! Ini mani asal purani kupudang, de. Iya. Persoalan, Ustaz, daripada de gaga, ini mani. Ustaz, iya ko pura yale ro massempajang toba, ini mani. Iya ko tajami mo yale tattuo. Mage? Melo lagi mang-MC? Oh, depa. Depa, tapattudang ina MC, mangkara kata, melo ni kapan nala mai naro. Oh, deto? Oh, iya. Tapi Pak Ibu, halo. Isingka ni. Aja namitta. Sekurang-kurangna nasaba meloki lo mammaulu untuk meneladani sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada oleh-oleh yang bisa kita bawa pulang, Bunda. Aja nana cawa-cawana mi. Niga je maccarama okko BBC Lukman Besti. Mage. Wuh! Mage. Wuh, Bapak bicawa. Oh, tania iyaro Besti, aja na tabawa rewa iyaro. Sekurang-kurangnya engka oleh-oleh tabawa siddi. Iyaro bainena Nabitta, Bunda Besti. Oh, Besti. Iyaro bainena Nabitta. Inai sanganna bainena Nabitta? Setelah sepeninggalnya Khadijah adalah Siti Aisyah. Rata-rata tu asenna bainena Nabitta engka Sittina. Makanya nama Sitti tu, Pak, Nama keren dulu, dulu, dulu. Iya makkokkoe de siseng na melo anana yo di Sitti. Kebetulan Pu Imang ya ko loka mahakeka we. Cau ka jessa di pada jessa di ko melo polo lilai teppui. Asanna nana makkokkoe de ngana ko Pu Imang. Ai. Jadi aja ulle teppui. Kanja pa cobana. Niga sanna na. Wih, Sitti Fatimah, Sitti Aisyah. Wih, kanja pa. Iya makkokkoe na wai. Leko-leko makkoi. Jadi, iyaro bainena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko naseddi-seddi ni makkeda, "Oh, melo ni lo rewa Nabitta. Melo ni lettu lo ri bolana Nabitta." Napassadia ni handukna bainena Nabitta, Siti Aisyah. Untuk apa ero handuk, Besti? Biasa mungkin ya. Oh. Oh, Besti. Siti Aisyah, iya ko melo ni rewa Nabitta selalu dia siapkan handuk. Untuk apa handuk itu? Untuk melap keringatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Oh, Besti. Makkutana sahabat Aisyah, "Magero mupoji lullu i pusa'na Nabitta?" Makkeda Siti Aisyah, "Kupoji lullu i pusa'na Nabitta, nasaba iya ko pura kulullu, kuimmaui, maka wangi." Wah, Masya Allah. Ayo, mawangi. Pusa'na lakkaitta, Besti. Mawangi. Woi. Mawari. Tapi iya ko lakkaitta, Bunda, pasti harum, di. Jadi ko engka lisu pole kantoroe, Bunda, engka lisu pole okko jamanna, galungnge ga, padare ga, Masya Allah. Iya ko lattuni bolae, suroni makka-makkai kalepa'na, Besti. Ulu. Immaui, Besti. Jadi, tabehe, sekurang-kurangnya ada sifat keluarga baginda Rasulullah yang bisa kita bawa ke agero menyiapkan handuk suami. Tapasadiangngi handukna, Bunda. Pahala. Maga? Engka mo gaji lakkaitta ini. Biasana tu makkeda makkoro de gaga lakkenna. Itu terus itu jadi ya. Yang kedua tahu, Bunda, izinkan nih. Iyaro Siti Aisyah, dua nah. Tak dua-dua tanah ibu, dua, bapak, dua toh. Iya. Jadi Siti mai, ibu ya. Habis di. Yang kedua, iyaro Siti Aisyah iya ko melo ni rewa lakkainna, weh, napassadianni anrena lakkainna. Ayo. Ayo. Oh, Besti. Sama teman-teman. Ternyata menyiapkan makan suami itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa keistimewaannya? Apa kata Rasulullah? Barang siapa ya seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang yase'na mejangnge, nanre lakkaitta, Bunda Besti, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Apa? Ustaz, iya ko de gaga lakkai, Ustaz. Wedding lakkainna bali bolai passadiang anre. Tania appala taruntu, Besti. Abala. Jadi pahalanya menyiapkan makan suami, Bunda, lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Pole manenni ga Makkah? Besti, pole manenni Makkah? Tabehe, meloki ga masiga nogi Puang Allah Taala lo Makkah? Ah, tabe Bunda di, sebelum tidurki, bacaki surah Ar-Rahman tiga kali, surah Al-Waqiah tiga kali. Sebelum tidur. Oh, Besti. Oh iya, apa kata Ustaz? Ma bismillah lagi Ustaz, lupa. Bacani pale sebelum tidur surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Siuleng mi tabaca Bunda Besti, siuleng mi tabaca istiqamah. Insya Allah, mini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Amin ya rabbal. Amalkan ini. Iya ko genne siuleng na de' panobbiki Puang Allah Ta'ala, tambai surat tanah. Magi cocok ni ga? Wah, seng de' na cocok, pajak tu. Masya Allah. Di Ustaz, namu de' naibaca, Ustaz, ko surat tanah namu baca. Barang siapa yang rajin istiqamah membaca surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insya Allah akan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung, apa sih? Wae rinung. Wae rinung. Keren. Wae rinung. Iya. So seddi panitia e. Akkaraki wae rinung, wae rinung. Masya Allah. Bismillah. Itu jadi mengerti BBC. Masya Allah. Iya. Tolli susi pengajian. Barang si. Masya Allah. Mamelle to kawasengi wai sirup nalengnga. Kajarwita sirup e. La ilaha illallah. Iye wai iye mapella. De' na macekke pungi. Pella. Jadi sengaja karena kawai rinung. Oh, madekka ro sassealangi wai es. Keren. Masya Allah. Weh, mengerti-mengerti ki je tacce de tangassoi. Iya, oke. Purani, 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 kan itu. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, iya ko de' gaga kopi, teng. Ko de' gaga teng, susu. Iya ko de' gaga susu, cukup wae pute na bunda. Tatongko-tongkokang yase'na mejangnge, Masya Allah. Apa kata Rasulullah? Air yang kita siapkan lalu diminum oleh suami, Bunda Besti, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apa? Oh, Besti. Magai? Asengi wayes. Tapi bunda. Na iyatona je makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Engka kasi lakkainna pole ko kantoroe, engka pole ko onro jamanna. Ih, nasappai benena. Sayang, amboki. Kenroki je itu, nasengka ki je mabbali bola e. Malupuki ye, weh sayang, onnangnge paja itu nakuna suakki nanre, okko rice cooker e. Engka tu akkajue sibawa pakanreangnge, ilaleng itu lamaria kutaro tu. Ya ko pura ko manre bisa pennemu. Bah. Itu gaga meni makkoro, Bang. Tapi iya ko engka ko Jalan Katamso ko sekitar wi, BBC wi. Tapi pai, opa. Opa. Oh, itu ini matinro mah. Tapi pai, iya ko engka makkunrai makkoe, milau tulung apa aja tasalai, pa aja tasalai. Tatambai pada le. Hah? Yang mana? Tetap tambai. Lain taselli. Oh Besti, oh Besti. Weh, tassidu-sidu ikasi lakkainna manre ta. Angkara minungi. Wih, najillukangi galungngi. Magai. Tattuppai matu, iye. Iya lah. Madakkai. Masya Allah. Inilah acara maulid terkocak, Besti. Iya. Apa je, nappa je na telepon, melle memang nak BBC, Ustaz. Bali bola community, maka, oh, mati. Masya Allah. Halo. Halo. Jadi, ana dua tabawa rewa, Bunda, di. Siapkan handuk, Bapak. Ustaz, saya mau mata di handuk, Ustaz. Tapassadia bawanni anrena lakkaita, Bunda. Di. Apa? Passadia bawanni anrena. Di. Untuk bapak-bapak sih. Aga wedding bawa rewa, Pak. Te. Setelah peringatan Maulid pada hari ini, paling tidak engka to dua tabawa rewa. Ternyata ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjaga keromantisan keluarga beliau, ya ku melo ina salai bolana Nabitta Puang tabe. Dia selalu mencium kening istrinya. Tabe, tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ternyata ini adalah sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ko melo ina salai bolana. Sayang, enroki. Melo na masuje. Meloi umma. Meneladani sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu kita mau keluar, pacari, Ibu. Sayang, enroki je. Loka je, sayang. Passappo memang ni. Ternyata salah satu bentuk sedekahnya seorang suami terhadap istri adalah umma. Opa. Opa. Oh, malupu di kamu, Opa. Opa. Ya. Ternyata salah satu sedekahnya seorang suami terhadap istrinya adalah um. Makanya tabe Bunda, oh Besti, oh Besti. Iya ko melo ilo kantoro bapak e nallupaiwi. Paringerrangiwi. Sayang. Ma. Ustaz, matoani Ustaz, aja tu makkita matoako. Aja tu makkita matoa. To makkita appalengi. Nasaba magi, itu adalah sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Jadi judulna Maulidta iya sewe adalah um. Ini yang pertama. Yang kedua, ternyata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak, selalu memang, oh iya. Ini pakanjaki stang ini. TV kabel, Besti. Opa, opa. Iyaro Nabitta, Pak, selalu memanggil sayang istrinya, selalu memuji istrinya dengan panggilan-panggilan sayang. Masya Allah. Opa, opa. Iyaro Nabitta de nangka nobbi iya sallansunna benena Nabitta. Beliau selalu panggil, "Ya Aish, ya Humairah." Ende ko? Mai ko? Ya Humairah. Ai, iya. De nangka nobbi yasenna Nabitta secara langsung. Kenapa? Ternyata itu adalah penghormatan terhadap, Opa, tasayangi baineta, Pak. Nasaba iya tu makkunraie ko isayangi, Pak, maka dia jauh lebih menghargai, menghormati kita. Betul, Besti? Tangkalinga, Pak. Coba gare, Pak. Bapak, engka melo taillau tulungi okko ibu, yawa, yawa bola ki idi. Tagorai ibu e. Oi! Pasti makkodai ibu e. Aga? Tau matekko maneng je iya, Pak e. Apa mulai kasi moto pa majamai, iya pa napaja majama ko matinro, Pak. Betul, Besti? Tangkalinga, Pak e. Makanya wajib untuk disayang ini bunda-bunda, Besti. Apa mulai kasi moto majamai, iya pa napaja majama ko matinro, Pak. Biasa lalo matinro tajama mopi, Pak. Dia kena ke, kena. Dia kena ke, saya. Dia kena ke apa dale? Matinro kasi hai. Ita dum. Iya, mau. Makanya wajib untuk, tidak ada alasannya. Iya. Nasaba beda memang tu itu, Pak, kalau panggilan sayang itu. Bila tulungi, na panggilan sayang, Pak. Nangkalinga, Pak. Sayang. Madodo to tu suarana, Pak. Tapi ko tagorai. Weh. Yase pi suarata panalena tu. Ada kajol handu ya kote. Angke. Teh. Angke. Teh, teh, Pak. Ya kulit. Tapi coba gare, Pak. Millau tulungi. Sayang. Baik. Alang aja lo, ando yokko tu sayangnge. Opa. Opa. Ketika kita memanggil sayang istri, maka dia akan jauh lebih memuliakan, menghormati kita. Makanya ternyata itu adalah sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Parita ko madakka maneng ni te pangkar minum maneng ni. Iya. Iya, ro idi mesti tuda-tuda mina madakkaki. Tapi kiriki gagare. Tapi kiriki gagare. Tatto kahe. Gora-gora topa. Lebbi ni setengah jam. Jadi makkoni ro kapang mala siparang-arang. Makanja pedi tuda-tuda mi besti. Meloki minung es. Makkoni ro bunda aja na namitta. Iya tu yakko maccarama ka bunda taccinampa mi. Prinsip saya, namo to tu maponco ko tama manemmui daripada malampe na tama setengah mi. De na manyameng. Pak Besti, kira-kira kegai tapilei? Maponcoe ga tapi tama manengi daripada malampe na tama sitanga mi? Hah? Magai? Malampe na tama maneng? Tolle mawa. Masukna ceramah. Iya. Iya. Jadi maponcoe tapi tama maneng ini. Alhamdulillah. Iya. Nasaba iya ko malampe ai de tolle. Iya, siladdaki besti. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tompole pasi. Ya ko meloki mundang Ustaz Besti tahun damu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah mudah-mudahan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari ini yang dilaksanakan oleh Bali Bola Community, khusus untuk Bali Bola Community tadi, semua personilnya, iya, ketua dan seluruh bawahannya, insya Allah senantiasa dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak, kita semua yang hadir ini nanti di yaumil qiyamah, umilo di madeppa nanai. Iya. Nanti, insya Allah, di yaumil qiyamah, kita semua akan mendapatkan syafaat untuk semua oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.